Hello everyone, welcome back and thank you so much for joining me. Ke tlo recap-a umndeni. Mkhulu o invite-ile makgarebe ya gagwe go tswa Gauteng gore a tle gae ka ga gagwe ba tle ba kgone go thuša mamkhulu Buli ka mebereko e leng gore o nyaka go e dira gomme ge ba fologa ba founela mkhulu a se sware founu ba feleletša e le gore ba tla ge ba fihla mamkhulu a ba amogela le mkhulu ba napa ba bontšha mokhukhu e leng gore a se wa rufelwa o rufetšwe half-o ke ka mo e leng gore ba bontšha e le gore ba bea dilo tša kgale ba goletša le mollo gona ka moo ba re ba bee dibeke tša bona ka moo ke ka mo e leng gore ba gorogela ka gona ba tlo dula ka gona ba tlo robala ka gona gomme ke ge ba maketše ba re le ka napa la re robale ka mo ntlong tše e le gona la napa la re tšea la re bea ka moo ka reng go robala dikgogo ba re gomme bonang le tlo robala ka mo ke ka mo e leng gore lena le swanetše ke gore le robale ka gona ba napa ba fa di-fruits ba ja di-watermelon ba ja ke ba botša gore ke Limpopo mo tše e leng gore ra di dira gomme ka morago ga fao ge ba fetša go ja mamkhulu Vuli a napa ba botša gore o tlo ba fa mmereko Harry ke o e leng gore o tlo sepela ye go sefa bjala ba mabele ya fetša go sefa bjala ba mabele a kuke ditoroma a kuke dilo tšela ka mokana ka gobane o ne le maatla a kgone go dira bjala and then Fezile yena o tlo suela ka ntle a suele matlakala Fezile ke ga maketše a re ka mo a bona le e le gore go na le matlakala e leng gore a gona lebaka la gore re suela ga botsebotse ke eng ka gobane a ke bone go le o ne le ditšhila mo goba mohlomongwe ka be e le gore ke ka mokgwa e leng gore o re testa ka gona mamkhulu a re a ke le teste ke ka mokgwa o e leng gore le tshwanetse gore le dire ka gona gona le bogadijo e leng gore ke jo bose lena le tlo swela ke go dira se e leng gore ke le botša sona Fezile a tšwela pele a suela gomme ke ga botša lekgarebe le a napa a re wena o tlo hlatswa diaparo tša ka wa hlatswa le tša mkhulu wa make sure ya gore ka mo ntlong wa kgahliša a re wena girl o tlo feleletša o hlatswa dibjana tše di leng mo ka mokana ga tšona ke ge ba maketše ba re di tsona tše nkare sa di na le 5 days di dutše magobe di eng di tšhila tše kaka tše di leng ka mo a re le tlo bereka and se le swanetšeng le tsebe ke gore lenyalo lona le ka se le bone nka se dumelele mkhulu ile gore wa lenyala ka ge e le gore lenyalo ga ke nyake gore go tsene mosadi o mongwe ka mo ba re wa nyala ke tlo thušana le yena he le mkhulu yena le tlano ratana le yena mara go lenyala gona a ka se lenyale jwale o bontšhe le gore mamkhulu Buli o ikemišeditše gore o tlo sokodiša magare ba e leng gore a ratana le mkhulu o gapeletša gore o a batliša ka gare ga disetempu ka ge e le gore bekeng ya go feta o ba hlalosetša moporofeta a re yena dilong tšela tša gagwe tša bongaka go nyakega motho e leng gore ke motho wa monna gore a tla be gona ka gare ga lerato la gago gore dilo tša gago di tle di kgone go sepela gabotse mkhulu go bontšha e le gore wa ba berekiša for dilo tša gago gore yena a tla kgone go dira dilo tša gago tša bongaka ka bona ka ge e le gore mosadi o re a ka se banyale gomme yena gore o tlo tšwela pele a ratana le bona ebile o tlo ba nyala le ge e le gore mosadi ya gagwe wa mathomo ga a dumellang le seo jale go bontšha e le gore mamkhulu o kwane le mmago mkhulu gore yena a skebe a nyala basadi ba re gomme mkhulu a fetša a bitša Fezile a sepela le Fezile a re mmatswala ga go nyaka go mmona e le go mmago mkhulu ge a fitlha kwa Fezile ke ga maketše gore ge mamazala mpitša ka ba e le gore go tlo diragalang ka gobane ebile ke tšhogile ke tsebe gore ga mpitša ka ba e le gore o nkiša kae mamazala napa a mmotša re Fezile ge o sepela mo o sepetše mo ke be ke nagana gore o tlo boa mo o ke bona dimpa di tšhentšhitše jale ke bona o buile ka mokgwa e leng gore o sepetše ka gona ke godile ene ke godileng ke tlo nyaka gore wena o mpotše gore ka ba e le gore ga jale o ikemišeditše eng ka ge e le gore ke nyakana le ngwana ke nyaka gore o belege le mkhulu ngwana go be le ngwana go le lesea ka mo lapeng Fezile napa mmotša gore a go kgonagale gore nka ba le ngwana a ka ba e le gore mkhulu
a se a le tlhalosetša Tau a se le tlhalosetša gore nna a ke kgone go ba le bana na, a ra e kgonagala gore mosadi a kgone go ba le bana, mosadi o mongwe le o mongwe o tshwanetse gore a be le bana. Jwale nna be ke maketse ke re nna e ka ba e le gore ke kgapeletšo gore go ratana le motho le gona ebile le go nyala e se a go nyala, le ge e ka ba e le gore go nyetše o sa nyake go ba le ngwana goba go sa kgonagale gore o be le ngwana ba go botse gore ba ka se go nyale ka lebaka la ngwana. Ngwana go ye ka nna ke nagana gore o tliša ke Modimo a ngwana ga e tliše, ge e le gore a wa fiwa ngwana ga se wa fiwa ngwana ntle le gore o ka bo le gay goba se sengwe. Le ge o ntse o le mosadi wa kgonagala gore o seke wa ba le ngwana ene a gona le motho e leng gore o tlo go gapeletša gore o tshwanetse gore o be le ngwana. So mmatswala wa Fezile o boditše Fezile gore o nyaka go bona Fezile e le gore o ba le ngwana, ge a sa be le ngwana a tsebe gore a ka se nyalane le Mkhulu Tau. Gomme Fezile a napa re ena a ne bothata le ge e le gore ga ba monyake ba re a ka se nyalane le Mkhulu Tau, yena o tlo no tšwela pele Gauteng a ratana le Mkhulu, lerato la bona la tšwela pele a setle ka gabo Mkhulu ka gobane se se mo tlišitšeng ka mola ke Mkhulu ke motho e leng gore o ratana le yena ene o sa tlo tšwela pele a mo rata. Ke gopola mama Fezile a botša Fezile gore o tshwanetse gore a kgaogane le Mkhulu Tau, gomme Fezile a re yena a ka se kgaogane le yena le ge e le gore Mkhulu Tau o bontšha e le gore ga a bontšhe hlompho go mama Fezile o e leng gore ke step mother sa Fezile, gore ga a rate ka mokgwa e leng gore wa dira ka ge e le gore Mkhulu Tau le ya gona o ba sa hlompe step mother sa Fezile. So Fezile o re yena o tlo tšwela pele a ratana le Mkhulu le ge e le gore ga a nyakege. So go bontšha le gore Mmamkhulu o kwane le mmatswala gago gore ba nyako o feleletša e le gore ba koba Fezile gore Fezile a seke be a hlwa etla ka ge e le gore Fezile o botse ke mohlomong go feta ba le baleng gona. Harry yena gore wa tseba gore Mmamkhulu ga a morati ebile a ka se tsogile a moratile bjale se sengwe se se e leng gore wa se dira a nga no se dira, ene wa tseba gore se sengwe se se rate mo fang sona especially mebereko ge medirong tšeo le gona o tlo no mmerekiša mebereko e leng gore ke ye mentši. Jwale ke re kgethologanyo e leng gona ka ga Mkhulu Tau ga e kgahlhiše, a ke bone setempu sa bona se le healthy, ke bona e le gore ba no phela ba elwa ba phela ba ngapana. Jwale ke re a ke tsebe gore ntho ba e dirang ka lebaka la content goba e ka ba e le gore ka lebaka la eng, ka gobane a ba bontšhe e le gore ba thabile ka dilo tše e leng gore Mkhulu o wa ba direla tšona goba o ba dira tšona. Go phela go complainwa ka ga Mkhulu, basadi bale ba phela ba hlokometswa ba phela ba sa thabe, Mmamkhulu phela elwa le bona le ge e le gore ba dira ba phasetša badimo ba bona ba dirang, Mmamkhulu o swanetše gore a phela a tlile ka lešata. Ene le gona mmago Mkhulu Tau ge a re yena o nyaka ngwana go Fezile mola e le gore Mmamkhulu o na le bana, a ke tsebe gore se e leng gore wa se bolela e ka be e le gore ke eng goba ke gona go bontšha gore ga a nyake go amogela Fezile. Ke no be ke sa kwešiše gore e ka be e le gore se bolela e ka re ke eng, o ba tshwanetse gore a ba biditše Harry ka gobane Harry yena o tlo ipolelela se sengwe se se e leng gore ga a se nyake, o a bolela gore se ke se e leng gore ga ke se nyake. Ke tšona tšeo tša Umteni. Thank you so much for watching. Please forget to like, comment and subscribe. Lerato ke leo, tada.